Fy enw yw Helen a nes i sefydlu cwmni o enw Menter Gwyddoniaeth Mawr. Nath hwn cael ei lansio nôl yn 2019. Ar y pryd, o'n i'n gweithio yn y Brifysgol Aberystwyth fel ymchwilydd gwyddonydd. A fi wedi bod yn gwneud hwnna am rhyw 20 mlynedd falle. A nes i penderfynu sefydlu'r busnes yma i just trio rhywbeth newydd yn fy mywyd. Fi wedi bod yn rhedeg gwersylla gwyddoniaeth i blant fel swydd yn y brifysgol, a nes i mwynhau e. So o'n i fel, allai wneud hwn fel swydd bob dydd. So nes i sefydlu Menter Gwyddoniaeth Mawr, a nes i fynd yn llawn amser mis Mai blwyddyn diwethaf. A nawr mae gen i tîm o 4 ohonon ni yn rhedeg gwersylla gwyddoniaeth i blant dros region i gyd. So o Ynys Môn, reit lawr i Sir Benfro a popeth yn y canol. So ni'n mynd i stafelloedd wahanol dros y lle a rhoi'r gwersyll hanno a mae'r rhieni yn dod ar blant ato ni wedyn ni. Ni'n rhedeg llawer o wahanol thema gwyddoniaeth, unrhyw beth o deinosoriaid reit lan i gwyddoniaeth forensig a popeth rhwngddo'r ddwy na hefyd. Mae popeth ni'n neud trwy'r gyfrwng Gymraeg neu Saesneg neu ddwyieithog. Ni'n gweld hwnna'n rili bwysig i blant yn yr ardal Arfor. Bod nhw'n gallu cael siawns o wneud pethau gwyddoniaeth mat i fas yr ysgol yn iaith maen nhw'n siarad adre. So mae'n bwysig bod ni'n cael y gwyddoniaeth trwy gyfrwng Gymraeg, yn enwedig i blant yn ysgol gynradd. Dyn nhw ddim yn cael siawns, wel ddim llawer o siawns i wneud gwyddoniaeth yn ysgol gynradd. Ond os bydden nhw'n wneud e, fel arfer yn yr ardal yma anyway, drwy'r gyfrwng Gymraeg bydde fe. So just wneud yn siŵr bod y continuation o adre i'r ysgol bod yr iaith Gymraeg yn cael ei defnyddio yn y gwyddoniaeth. A mae'n bwysig bod ni'n rhedeg gwyddoniaeth, sesiynau gwyddoniaeth drwy'r gyfrwng Gymraeg a Saesneg, fel bod nhw'n gallu dechrau gweld beth yw'r gair Saesneg i'r gair Gymraeg yn y byd gwyddoniaeth. Achos mae hwnna'n bwysig, achos dros y byd i gyd, mae'r iaith gwyddoniaeth drwy'r gyfrwng Saesneg, ond i wneud yn siŵr bod plant yn dysgu'n iawn y pethau ni'n wneud yn gwyddoniaeth. Mae'n bwysig bod nhw'n gweld y iaith Gymraeg, a ni'n gallu defnyddio fe bob dydd, ond dyma beth yw'r geiriau yn y Saesneg, fel os bydden nhw'n dewis i fod yn gwyddonwyr pan maen nhw'n tyfu lan, mae'r transition wedi dechrau yn barod.